Tinü hütsülanü, bekhyah akhikya tu, ihnü khyünung e, hütsüeko tsularüti, nührü te ihnü chodangere. Azikeh, ihsa te, thapchela le choroi, Deuteronomy 6, verses 5 and 6, tsü hita khinung. Azikeh yu thüro arüh münga ko thüro tsü hita khire. Abüdongba nü Tsingrang nü lasih apümnü, nühnü apümnü ko nüre apümnü müi. Ihnü chünye yuzeng jüba hi khodesü tümücho. Hiri nührü tsularü te dong, nü kula lide ko rachide, kyashang lide ko nguchide arüh te hiri tsü do. Deuteronomy 6 verses 5 lanü, khüi ihsanü kiko, arüh münga lanü khüi kiko, hilanü Tsingrangba yu khüdu, ihsa te changda nyere. Hila, yoba, apüm tsünü, Abüdongba Tsingrangba yu tsü, atsingse, khüdu, kyonü, hütsülanü, tsularü tsü, rase. Azarüti, ihnü nührü te yu khüdu hi yonü dikenyere. Ade Bible amanü khüi kiko hi. Hütsüba yu tsü, nühnü nyikhangla. Abüdongba Jisu Khrista Tsingrangba yu tsü, nühnü nyikhangla. Aronungla, nü kanglang tsü atsingse thsanung. Nü ade study thsa school khiyaba tsü, atsaula ko chepanung, nühnü Tsingrangba yula, rase ako hütsü yocho nyikhangla. Anyüla, turüti, ihnü nührü te yu hi yonyere. Tsingrangba yu atsingse la, nühnü, hiri tsularü tsü rübu chekhangla. Tsingrangba yu atsingse la, hiri tsularü tsü, nühnü, nü chekhangla ko, rübu chekhangla, nü kiko khangla, hiri tsularü, ziche lümchingde, nü künyang nü, hinung. Ihrü Naga kangla, kurümrü, ahorü, kukhi khüdu lile. Arüh tsularü athrerü du nyü asang. Azatinü, Sunday school child la, ihrünü ngunü, arüh nü chingku, khütang yochongi, nü chingba, achangba tsünü, ila training du chaba, workshop, hangthunung yeba, abi, training, mechanical training chako, workshop, gari kalaba, atsa tulila hangthunü, khütang ako muziale. Among yetsa, dangkhidangnang la, ataba aunyenü, nohlaba ta kyo rübuchehcho tsü, anyüding engineer atiba la, anyüding nguchi ata nguba, zita zangta arüh yangrünü, ihsa yangrü, akhudiba, engineer ngurüti tsü, nührü kukhi la leba, arüh apüm kupehjüba, banü, anengse kyo, tsati arangcheh chako, ako hütsü Christian kukhi khüdu lanü. Hütsüeko turüti, nühnü chünye, hiri tsularü nengdang, mükhakehba, arüh bali ro linung khara jüba. Lithronü, ko sütinü, mükhakehba, tsularü nengdang, shenshen thsajüba tsü, aronung, nü müling nengdang, balong jürüba mahla, yo e khangla, lithro jingchonungba, mah. Hütsüeko turüti, lithronü khüta, sütinü khüta, nührü lamütonü, ako hiri board member ti, ako authority nü, khüta roro, hütsüta, nührü kukhi la, tsularü tsü, simangu atsa, hütsüeko nühnü, rüsenü, ko, Tsingrangba yu atsingse la, rükuchehnü, ako Tsingrangba yu tsünü, ihsa te, khütang tsitsa yo, ile. Tsange, mütsange, turüti, ade hila, pamba ti hi, nü tsure. Ako, nyümong khüdu, nühnü, bongmi lamlong. Limih la lide, ninglang yanglih kyo, linya khangla. Nyangnyü robang dangkhidangnang la, ako bali ro licho apüm la, Abüdongba Tsingrangba yunü, azikeh yu pro la yochoroi. Arüh te lede tsingyu, arüh te lede Abüdongba lang la tsenung, ako yuje la tsenung, arüh te tsingyu, turüti. Atsichiba yu khüdu roh-i du, ihnü, hiba, changdaba, ikha, chare. Hütsüeko, limih la lide künyang linung shulüm, nühnü adenü rüsenü. Azibarüti khütoi, youth ti khütoi liro, ade, yocho münyi, hitai, hitai, ihrü tsurü, mui tsurü, yongkha yongre, hitai, hitai ko, nühnü chore, ako ihsa lithro la, khiyo khürünü, funeral service khede. Khangla adela changkanü ihsa tsinung ko cho. Nü che chela nyenü sa. Tsularü nengdang yu khüdu la yong ko yode. Ipu hila roba ipu te yochoba. Atsiba. Müthoko. Aturü la so yipso papa. Ade churang nung. Hi münungba. Churang te nungba tsü ite. Atsiba. Müthoko. Takyako. Nühnü tu dangkhidangnangba hiba pejang ko. Ihsa khiyo. Aurü khüdunü ite yochoba ihnü münü chare. Samalango, imalang mara. Ihnü mütsingyuba, ihnü yuje la münüba, müta müsute la müthoko, ko arüh ningcho, müthoko, ko müthingena charoba tsü, ije turü malang. Hütsüeko ihsa ninglang yanglihsü künyangtanü wünung. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista nengla tsularüti, parü Noah tsurü asang, Shem, Ham, Japheth lichoe. Arühnü tsurü yuchonyi, arühnü yuchela, akung ngunü, aunü, singkong külüpchola, yuchonyi nü totaba, achangka nyümong, tsingro müsu, arüh khümcho, arüh singkong la, kakunü khümchochoba. Yuchonyichoe ko, Noah tsurütinü. Hila Abraham tsurü Isak-nü, aunü, sing tsü hingho, au te, tu külüpnungba-o, mütingting, singkong tsü hing, heba khake biba, adonglang tsü müde, apu tak nü bünungba, he ko yuchonyi nü tucho. Tsurü yuchonyinü, mükam nü nguchinü, tsularüti, nü class khüdu anyüh asang la khire thsanung kohle, ta nünü, lango khüdu la nguchichele, ku la nguchele, nünü chair mahkhang table mahkhang lango khüdu la sichele, hütsüeko nünü tsang müdechenge, kula nü khyang nguchitaba tsü, nü khingchinung nengdang, jürü mano, mükam nü nguchi, mükam nü nguchi khangla, atu, nünü kukhi ahoha thsanung. Hütsüeko nünü mükam nguchi, atsa kang ko tsularüte, atsasa yore. Amütsa tsuyongba, yongkha ita, mui amütsa ita, hitari tsuba yongba. Parü adirü alümchi, yucho münyi tsunge yonge, chünye, Sunday school larüti, chünye, chayoti, nüla amütsu tsuba, nüla peta, wiseta, tunang tunang, hitari se nü thaba. Hütsü ihsa akang thsanangba tumaba, ninglang yanglih mümüchenung thsa, Jisu Khrista-nü chünyire, hütsüeko mütsuba, tsuyongnung amütsa tu liro, hütsü tsularüti, ta tsunü, ako nührüte, ichire. Azarüti, tsurü sü khangla amai hila nührünü te thsanyi. Nü ate nührü tsurü yola, nührü tsurü tsü sakba ku thsanung. Nührü tsurü tsü chonu tsila ata tsurü thsanung. Ta ki khang müli, nü uko nü ta so ke khangla, amai nung ke, parünü nührü tsü mürürü ako tsinung ko. Mürürü ako nüla yanglang amung ani kula, nang sho, tsurü so ke nü tsü, ai, tsularü, cho. Hütsü kangnü, arühnü kangnü, arühnü kangnü, nührü jünirü khüdunü mübünung, nyümong khüdu ronung tsü. Tsurü sü khang le khangla hiri tsularü, yanglang rangpi rang shoko, akhinung alang mülepa, parü kula lisohnung ko. Parü kuli nung müsohnung, nührü ate roh-i, kangchi mülinung. Hütsüeko tsurünü, nührü rangkude, lisan müsichoti, tsurü müi, tuepü tsurü mümüiro, tuepü tsurü yucho münyiro, tsurü te tuepü nührü role model, nührü third class ko tsurü te nührü tuepü todaro, arüh sobe khangla. Sünü yang kapnung nührü khyang. Ashibülung ronung, child ronung, Sunday school ronung, phara ta sünü charo, sünü no ro, tsularüti. Arüh sobe khang ang. Nührü parü kula linung ko. Parü kula linung. Hütsüeko ang. Tsurü yucho nyingda. Tuepü tsurünü yoba, yokhang e, tatu e, tatu. Tuepü yucho münyiro. Hütsünü tsurü thsangnangrü mah do. Hütsünü tsurü mükünyangrü mah do. Nührü hitoi tsü school atala chiso, hitoi, fee cho, tuition chiso kiba, tsurü yucho münyiba, arüh, palang se, thangling, thangnang katuba, arüh sobe khangla, nührü papa, mami, nührü nü nüba, sobe khangla, parü kulirü kangnung ko, parü kula li kangnung ko, müchichero, hütsüeko tsularü, nührü apümnü yucho, ye, ihsa müchangnü, hi khüdu nyichonung ade, azikeh yu, tharo mangala, tsularü, hi nyingnü. Abüdongba nü Tsingrang, Abüdongba nü Tsingrang, nü lasih apümnü. Müinga, Abüdongba nü Tsingrang, tsurü yucho nyinung, Jisu Khrista yucho nyinung, müinung, Bible la yole, nünü apümnü, ako yolile, nü akang, nü fü, nünü apümnü, Abüdongba müinung ko, nüre, tase, apümnü, Abüdongba nü Tsingrang müing, nünü khode, azadenü Abüdongba, Jisu Khrista müiro, Joseph roh-i, nyümong khüdu sa babu, foreign limih la ba nguchinung, minister kangnung, nü adirü kangnung, Abüdongba Jisu Khrista müi khangla, hütsüeko, Sunday school la, child la khüde pamro, Abüdongba nü Tsingrang, nünü, nü tase, ako, nüre, apümnü, nü lasih, apümnü, müing, ako, Bible la khütang tita yo, lile. Proverbs 9:10. Choyo tapu threla. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Sürünü Abüdongba jingring kero, nü khyang Tsingrangba-nü lümlong jüro. Abüdongba jingring keba tsü lümlong adikeh. Nünü Abüdongba jingring kang yochongi. Nührünü lede kicho, khüdu ihsa müchangnü kinung na. Azarüti ihsa müchangnü kinung. Efesia tharo khüdu lanü asang, Efesia chapter 6, verses 1 to 3. Ihsa müchangnü sangdami nü kinung na, ihsa müchangnü na. Azarüti, palu turü te Abüdongba la yocho nyi. Tunüo hi atsala. Nührü müwajü trah. Hiba yuzeng tsü anyingchocho kehba akhudiba yuzeng lile. Azarüti, turü yocho nyi, ako hütsünü nührü müwajünung, hütsünü Tsingrangba-nü nührü kutsü yohpüjünung. Turü yocho nyi, Abüdongba yocho nyi. Ihnü nührü te azarüti, nührü te ko turü te yu khüdu yonyere. Nührü kula adesü Golden Jubilee, Mongko Literature Board, hütsüla hitu yoko. Sangtamrüti, Sangtam yu chah tsile, Sangtam yu chang tsile. Sangtam yu khüdu binü, adela, pa, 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 kang chomala tsikele, ihsa ala tsü town la lirüti. Ihnü, chanangdang adikehlang dikehchoba, tsularü khüdunü, ngu tsü, aurü tsünü khingyo jüko. Akonü la ngu tsü ngu khingyo jüde, hütsüba, tsularü, azaba khela, khala tsü, amüying khüdu yojüko mado. Aurü tsünü amüying yojüko. Hütsüeko, ila amüying mütsunya ko yorüba khali, azaba tsünü, wa, ila achangka mütsunya. Arüba. Amüying tunü mümüdhe, acho tunü mümüdhe, tsularünü. Lücho Sangtam yu tsü, adela, chah tsiya leko, town la lirü tsurüti. Hütsüeko, outside la, English, Hindi, Nagamese, any other tongue. Apa yucho yu apüm nünü cho outside la ta, nü kukila, nührü kula, nührü jünirü tuepü Nagamese nü chonüro. Nagamese, yue khangla, Abüdong müliba, outside la, khüta mücha chonü market yue, hütsü, hita tu, amübükuh la ni, ihsa nyichehta ba ta, hütsü amüla usa chonü, chorüba tu mala, nührü kula, nührü jünirüti, Nagamese, kacho, Sangtam yu tu cho, ihsa yu, müi ta, ihsa yu, chah tsile ko, ihsa yu, müi. Adrongbi parü yola rachide, Sangtamrütinü, ihrü backward re ko, ihrü yu hila, parü yula, Sangtam yula, müchonung eba, sha ring choba lile ko, Sangtam yu chonung parü yula, shaba, ringba, turüti, nünü ko, tsularü te Sangtam yu mücho, tsularü te Sangtam yu, atsalanü münyichosohba, ronung la khütanung, ali somorü, Mola, dichehsohchoba, Konyak yu, English, Nagamese, Hindi, first class. 2001, 2 la dikehchoba. First class, graduate thsako, NPSC, münungba, akonü la baba Kohima la, hütsüla NPSC jüde, nü tu nyitsarü Sangtamrü. Ikhang linü hütsüla, adesü, ihsa, nyitsarü, alisohborü, azu khümthang zecho. Hütsüeko, ha, hila Sangtamrü mürang, aba, azu khümthang la, Sangtam yu nü chotacho, Sangtam yu mümüdhe. Kuyangro, alisohborü, hi, ayangrü, alisohbo yu nü chotarü, alisohbo yu mümüdhe. Eba yu khüdu anye chotaba, tisohko, akonü la arüh board member chotarüba. Arüh Sangtamrü ningbiba, arüh alisohbo, suro yangkong aningbiba, ro exam, jang mükaba tsüba, hütsüla abi müthrochehcho. Kulang choroba i thupinü la la lide, kula. Apunü, ite alisohborünü, alisohborü te English nü, i ihsa yangrünü sü mümüi, Sangtamrünü mümüi, hütsüeko i Guwahati la exam jünung jüre, tsire, apa tsichoba, adikehcho lile ko. Nyümong khüdu, nünü Sangtam yu, longmi ronung. Nyümong khüdu, Sangtam yu, hi nünü ade, shase Sangtam yu chonung mi parü yu, parü yu la la, chotarüba. Aparü yu, chotarüba. Bebo backward bebo ba hito sharing kuchila müchoro. Sangtam yu. Sangtam yu chonung bebo sharo. Nü cho nü mücha nü dikehba parü Sangtamrü ba. Roba Sangtamrü. Chane müchi mücho Sangtam yu chani nungba. Sangtam yu chonung shanungba. Ihsa Nagarü khüdu. Foreign lang la. Foreign lang baba. Tangta, singyu choile, Nagarü khüdunü. English yunü ya first class singyu ko, akonü la shisohba, arüh thata pamde, USA rü, America rü khüdunü, ai. Nü, Nagaland la nü rochoko, hütsüya, nünü singyuba ta hütsü, ko, nührü jümürü khi khüdu thsang, abi yochole, nührü jümürü khi khüdu thsang ta la, oh, sorry, ihnü jümürü khi mümüdhe abi yochole, nü foolish. Nünü abi singyuba, English nü, Bible la nü singyuba, hütsüla, ihrü America rü, nührü yang roko, ihrünü shikachoba, copycat thsachoba, ihrünü shikacho, chochoba, ta, yujeba, Nagarünü, Nagarü jümükhi müdhenungba, nü unfit, ako yocheba, Nagaland la nü, baba, USA lang baba, singyuchoba, yukhe, adikehcho lile ko. Nü jümü yukhe, nü Sangtam yu mümüdhe kang unfit, ako nyümong khüdu nü te yonung thsa, onung. Hütsüeko, yula khütang tita, asürü lanü yanger, ihsa, ashümo khungla sü. Khütang tang bichi, hiba limih lanü khutsiko, abinü. United Sangtam Student Conference khüdula, ize nü pümde, hita yocho. Ihsa Sangtam kunuti, ihnü adi tashi lümkede, abinü chocho. Ihsa Sangtam kunuti, Sangtamrü thsanung hitoi shaba, nü sade sharo, nü khade nü pochecho, singlanü, lunglanü, nü pochecho mao, parünü, nü tunitaro, khanglang Sangtamrü, ako yonung, shachonü, tunitaro, Satanrü. Münyichehsohba, nü tunitaro, Satanrü. Hita tu yocho erübai. Abi khütang zi chorocho, hütsüba conference la. Ipu nang kunü yuchichoba, nang chinü yuchichoba. Ihnü cho müchere. Sangtamrü ko yonung shaba, nitarü, aurüti. Nü khüdi nü pochecho. Adeba Abüdongba Jisu Khrista nengla. Hiri tsularü tsü Sangtam yula. Nü che, nyümong khüdu Sangtamrü ko yonung la sochode, aparü yucho ko müyonung. Abüdongba, Tsingrangba, yucha, müchike, hiba yu, changdare. Tsularü tsü Tsingrangba chahnü tsiki, hiri tsularü kyo, tsa tsang tata yuchongi kani, hiri tsularü kyo aba khadesü müngunung. Hütsüeko, education atsa chanung nünü khütang mükapre, tuition jüre, lümcho akongu school atsauba, Dimapur la school atsa yonü atsa ti tu yangchi chisohrübai. Example, aba school adrong ninge, ihrü tsurüla Little Star la tu chisohnunge. Ihrü tsurüla Hope Academy la tu chisohnunge. School atsa michah atsa la tu chisohrüba, khangla, hütsüri bichoba, nünü tsularü tsü, Tsingrangba tangla, abi yu atsingse la, no zero ma zero. School la khüdi mii standard, fee la, lakh chi, chinge, jünung, yangchinung, tsularü atsa tu sohnung. Abi kiti, thsasohnung yeba mükaprüba, khang, tsularü nengdang, Tsingrangba yu atsingse la, no zero ma zero, ihsa apüm. Ihrü yanglila, ihnü tsularü te yore. Yanglila, class anyüla, khiyade, tu mümüdhe, English mümüdhe, Sangtam yu tunü tsing yu, rocho tsü, ya, tusü mümüdhe palide, Yangli Mission Center la, khüdubi foreign rü rocho, India lang la, India lang la rocho. Akonü la arüh, ashibülung khütang choyaba ihrü rong la, rachiyade, India ba, ihnü, hütsü aning mahkhang tunü, tu mümüdhe, ako la roba, ite tsü yoko, ite tsü, ihnü ade tashi namkeba tsü class anyüla khiyade, "What is your name?" Ako, makurang konü ite, "What is your name?" Nala, ihnü, "The name is Chidong." Nala ni cheko. Yanglila ground la. Ade sü abinü ite ite tingko, "What is the name of your village?" Nala, "It is Alisubo." Ihnü la ni chobai. Ihnü nyichehba, lalingnung apüm tsü ihnü chongyerüba barüte, müko, school atsa la khicho marü tsü, ta nührü standard school la hitoi khiba, hütsüri tongku hita tu nyicheh nyicho mütunung, hütsüeko palu yu khütang müinü, palu yu, yuje la noba mütsacho müinü, adesü, ihnü hisü yore, longchim la, class asang la khiyade, ihrü class rü, hila, khürü kongkhang, mülang pejang tange liri sire ihrü class rü, ako abi sako. Abi te ihrü teacher khüdunü, atsingurü khüdunü, adela English mümüdherü tsü, ade shikanung lümrübai, mükaprübai, akonü la abi te tsü Nagamese nü, "Guru to tin charta ase," inaka English para kobi, ako yocho. "Guru to charta tin ase," inaka English para kobi, nala. Sap yapa, lisa tsü ajing maya kede tsü ta, ta lo tsü. Hütsü kuba khanglang itsü adela abi tsü tingna. Mayo ya la. Hey, stand up, ite tsü. Chenge samle. Akonü la, tu mama thema mama ita tingko. Akonü la ite tsü thali. Guru to charta tin ase ko kina. Kobi to English para. Adikehcho class 3 la pümde. Mümüdheba khirocho akang eko. Hütsüeko, nührü hitoi mükap tsü chuktsü, nührü nengdang foreign limih apüm nührü khehla de ba khiyane tsü, mükap nü, nonü mütacho, limih ashula de ba khisohnung nührü turü chah tase hile. Mükap khi, Abüdongba Jisu Khrista nengla, nonü mütacho, atsaula künyang nung khinü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, nührünü yochonyinü, turü yochonyi. Tsingrangba müi ako, la chola nonü mütacho. Parü tenü la, ihrü turü atsau tangsohnung eba khüta education la tongtaro. Hütsüta, aparü tenü la ihrü turü tsü Abüdongba yu atsingse la nüchehnung. Hütsüla rangkuchehnung ko nyümong khüdu. Ih shiziro, ih alongdi müliba turo la linge sala, khüta khüta nge. Abüdongba-nü langnünung eba, dangkhidangnang, hiri tsularü tsü nüchinü. Abüdongba Jisu Khrista jingte, nyümong khüdu yu khaba la rode, education khütoi jücho, arüh nengdang alih khütoi khyabülung yoba jüro, u khütoi thsa yoba jüro ba Jisu Khrista-nü yangchi mürono, tange arüh ilang la te soro, pa te soro, ako yangchironung ko. Hütsüeko, ihsa Sangtamrü adrong, tsularü khyang, ku ata adrong thsa yoba jüba, mahkhang ihsa Nagarü adrong, Dimapur town la, tsularü khyang ku, tala, tala thsa yoba jüba, hütsüla bambo yongkha yong, mui tu thrak thsa, thrak na bamchoba. I ibu ta ta mi tiwa, counseling jüsore ko. Ihnü, tsularü müiba ta müdhele, tange, athalang na müirü mah konü, limih shuta la tu kotaba, Khrista yula, münü checho kunü, hiba atsingse langla, münü cho kunü, tsularü amüta tamba khanglang, adela, arüh, nünü thsajüba kunü, yongkha yong khode sünunü amba, jingyarü adrong bilenung, hütsüroh-i, müti kenya khangla, nührü akarüti, hiri tsularü athalang la, lang nang, athalang la Abüdongba yula nüche, Abüdongba Jisu Khrista yu atsingse la nünü khode nücherünü, nyümong khüdu amüwanung tsünü yangronung ko hiba akünyang la nü, künyang nü Abüdongba nengse wünung eko, hiba yu khüdu nü changdare, nührü apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng. Künyangre, sanyaba kunü. Yunasha chekinü, arühnü, sa, zero ba, history yang chumachiko, sa, zero lirünü, ichoko ko, jure, sisa speaker liro, nukua ka, liro kuki, ntikebala, Tsingrangba-nü, tsüta, müwajüng. Ade azarüti theba, chiye chako, chiye chaba Tsingrangba-nü, arüh ai missing sign lire, atse pisa credit supervisor khyang ade pita. Azarüti, apüm, prize akhudi kharasa, zinü, nührü apüm, nührü pümji lanü yanungba. Nührü apüm khübi yanung, khode teacher nü kha gift jürünü ba pümnung nü, gift khüdu du khanung. Chengila, hiba World Sunday School Day la. Sweets, hütsü nührü yo gift box ayonglang zele, sweets, hütsü spa sweets, Liro Chamla ko Koli, Liro Chamla class 7, Koli class 5, anyüh chünyenü, tsuzarüti, arüh sharo müyangrüdang, hiba nyümong sweets, anyüh tsü, anyüh nü donor thsare, hütsüeko azarüti nührü box la zeba sweets, nührü friend nü thsanung, nührü müyangrüdang. Tako through advance nü chanung dala hütsü kochi amülung mo zinung thsajünü. Kulang mo ba do konung nü. Azarütinü kulang kochi ko surprise amülung nü. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart, and my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart, and my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it.